Méabh is anam dom is os Contae Uíbh Fhailí dom, agus is brealam a bheith ag fúáil agus ag gúnadóireacht. Is brealam a chéard mar is go practicúla é, tám ábalta rudaí a dhéanamh ó sean rudaí, tám ábalta rud a athrú nó a dheisú dom féin nó dhaoine eile. Is dóilm gur scéal síocháinte é, is gníomhaíocht dheas é a dhéanamh tar éis lá fhada. Fiúg mé suas an scéal féin, nuair a thuig mé gur hatan an scéal lom, cúig mé go dtí an bean in éideann déaradh, agus bhain si níos mó dom faoin gcéird. Tar éis sin thosaigh mé ag freastal ar rangan na fuala. Oibrim ar tionscal ó mhóra inis is a rís. Bhí mé gcónaí ag déanamh tionscal bheoga. An nuair thosaigh mé ag déanamh máscanna. Cát mé níos mó ná 10 nuair a cloig gach lá ag déanamh máscanna. Bhí mé anna gnóthach. Is bhainil tar éim amháin, agus íol mé na máscanna lena cúthaitheacha, agus íol mé na máscanna i siopa áitiúil in éideann déaradh. Tógann sé 15 nóiméad chun másc amháin a dhéanamh. Is rud úsáideach é mar bíonn ábalta rudaí a dheisú nó a athrú. Uaireanta thugann mo hisismóirí airgid dom chun fabric a cheannach. Seachas sin díolm mo bhascanna dearadh agus déanam athrú éadaí dearadh freisin. Ba bhrealam leanach dearadh leis an gcéird seo sa todhchaí. Ba bhrealam gúnadóireacht nó éonpos cruthaitheach a déanamh. De chasnach mai mé ag obair san achar seo, ba bhrealam an obair taitneamhach seo a cumad mar cábhaimsere. Is mé sé Méabh agus cruthaíonn.